Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Аликизет. Я, достар, бүгін біздер GTA 5 ойнау жалғастыратын боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркелі отқандарыңызға, достар, өте-өте ризам. Давайте, достар, смело лайктарыңызды басыңыздар. Және де төменде подписаться деген қызыл кнопканы міндетті түрде басыңыздар. Давайте, достар, 840 мыңға жетейік, достар. Сондықтан сіздердің қолдарыңызда төменде подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Е, Тревор, амандасып қой. О, ассалому алейкум, жігіттер, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Мен ғой Тревор. Е, Тревор деген, достар, бұл жерде жүр екен, яғни бұл клубта, достар. Тревор клубта жүр, ешек бас, ұятсыз. Жаңа ғана Треворды шығардым. Не істейсің, Треворе? Ой, мен деген сол бас жазып, сол енді коронавирус дей ма, сондай бірдеңе келіпті ғой, соны алдын алып жүрген. Ондайды ол жерде алдын алмайды, мешок үйде жатады, далаға шықпайды, тормыз. А, солай ма? Мен қайдан білейін, спирттік бірдеңелер ішіп жүрмін ғой, және де сондай же билеп, тер шығарып жүрсем. Ой, жоқ, бұл жанды екен ғой, мынау тер шығарып сен сөйткенде коронавирус сен айналып өтеді дейсің ба? Мешок, тормыз. Үйде жат, шықпа. Андай қоғамдық жерлерге барма, көп адам жиналатын жерлерде жүрме. Түсіндің ба, Тревор? Әрине түсіндім. Сен машинаң қайда өзі? Мен басым айналып тұрған. Так, машинам қайда менің өзі? Ой, тормызсың ғой, сен бар ғой машинаң. Ту, Тревор, саған жынды көлік алып беріп едім ғой. Және сол көлігіңді мен әдемілейін деп жүрсем, қайда көлігің? Ой, әлі көрсіп па? Табамыз, қорықпа, табамыз. Онда жүр, сені деген дұрыстап киіндірейікші, мына қап қара қылмай, енді бір жаз келді ау, шіріп жүрген шығарсың. Ана екі қолыңның асты сасып, фу, жап жасыл болып, суға түскенде балықтар бетіне шығатын шығар, бүлік көткізіп өліп қалып кәмірдей. Так, о, Тревор, мына жерде бандиттер бар сияқты ғой. Иә, көріп тұрмын, Алик. Мә, бандиттер бар сияқты ғой. Жоқ, сенен қорқат сияқты. Мә, мынау сенен қорықпаймын дейді Тревор. Құрар қарай дейді, киімді ар жақтан ал дейді. Біздің магазинге жолама дейді. Мә, Тревор, бірден көрсетші бер. Ойбай, Тревор. Абайла, Тревор. Алик. Бұтшын шығарып тұсайын ба, айтшы. Бұтшын шығарып тұсайшы, давай, барда. Бір ұдар беш. О, красавчик, вот. Түсіріп алды сен, Тревор, анау. О, қатен бергелі, ешек. Мынау мес, анау деймей, мешок. Ой, тормыз. Осы сен, ұр. Тревор, жүгір! Ой, жүгіріп келе жатырмын ғой, шаршақ бәдір, ой, ұр, Тревор! Мына, молодец, молодец! Қаш енді, Тревор, полиция келе жатыр. Тығылу керек. Тревор, мешоксың ғой сен, білдіртпейді өлесуге болмай ма осы? Әр қашан көрсең болды, полицейлерді қосасында жүресің. Енді, Алик, бұл жерде енді полицейлер деген көп қо. Енді қорқып қалады, білмеймін, жаңа телефонмен түсіріп алды ма. Сол үшін сен білдіртпеуің керек. Тревор, мынау білесің ба, Франклиннің жері ғой баяғы. Иә, білемін ғой. Бұл жерде бәрі бандит, Франклин сияқты негр кілең. Сондықтан абайлау керек. Так, сен полицейлер іздеп жүр. Сен киіміңді ауыстыру керек, да? Сен полицейлерден құтылып ал бірінші. Мына жерге тығылшы, осы жерге. О, әдемі жер, сені таба алмайды. Отвечаю, ар жағынан келіп қалмаса бар ғой, сені ешкім таба алмайды. Өзім де солай ойлап тұрмын. Отыршы сен. Отырмайсың ба не? Жоқ. Болды, кетті полиция, кеттік, әлі киінейік. Уай, жүр. Жынды-жынды бір жаздың киімдерін киімесең бар ғой сен. Вообще бір... бірдеңе болатыр ғой үстіңдегі бықсып, не пілем мынау қабат-қабат қылып. Адам көктем келді, жаз келді, құлпыру керек, еу, март келді, кәдімгідей. Дұрыстап, кәм, жынды болып киініп алшы сен. Тревор, не пілесің сен, далаға қашып кеткенсің ғой, кәм, бір полицейден қорқып. Енді өзің ғой қаш деген, Алик. Қаш дегесін, мен қаштым. А, қаш, дұрыс істепсің. Мына жер тағы да бандиттер тұр ма? Е, қожа Алик, тиіспей кіріп кетейікші. Сәлеметсіз ба? Ей, сәлеметсіз ба демейді. Сәлем қарындас деп сөйлеседі. А, солай ма? Сол саған соны үйрете алмай ақ қойдым ғой. Ал, Тревор, қандай киім киесің? Өзің енді таңда, мынау қыздарский. Е, қыздарский дегенді бір қоймайды екенсің бар ғой, Тревор. Бірінші киіп көрсе үстіңе. О, мынау кішкене жарасып тұр екен үстіңе, де? Әлде мынаны киеміз ба? Ой, мынау қыздарский. Ту, Тревор, қойшы, қызыл көрсең болды, қыздарский оғады екен тік. Мынау қалай? Яркий, ашық. Ой, мынау жанып тұр екен, ыссы ғой бәрі. А, онда саған, о, мынандай костюм киеміз ба? Е, қойшы, жаңағы костюмде жындайды ғой. А, онда костюм, мынаның бәрі ыссы, да? Так, саған ыссы болады, бұның бәрін кимейміз. Аха, саған мына жақтан киіп көрейік давай. О, осындай бір жарық, бір күшті, көңілді бірдің кисеш. Мынау енді джемпер болып кетті ма? Жоқ, онда кимейміз.
Тревор, он на кимеймес. Надо гик, давай, Тревор. О, мне жаз, дынги им дыры жылы. Ой, жылы деп паңа кешер, Тревор. Мынау енді екеу мене тек салхын дегенім ғо. Так, мынан гик бір онда. О, на қызыл әдейм мәшіт бірі сені, Тревор. Солай малик, қыздар скемес ба? То, қыздар скемес, но өте керемет дейм, Тревор. Өте әдемі. Басқа түстерін таңдап көрек болмасы. Ой, сары бар екен, мен жақсы көретін түсім. Ой, қош, нағыдай балапан қысап тұр ғой. Ой, Тревор, саған бір киім жақпады ау. Так, онда сен мынаны кей онда. Мына жерден так, аяқ киім, шалбар киеміз. Шалбарлар да жоқ қой. Әшім мына магазин епеле саудасы жүріп тұрған соң өз тауар келіп тұр ма бұлаған? Бұған вообще дым келмеген сияқты, Тревор. Тегін киініп кетеміз бәлде. Ой, алып тағы да полициядан қашатын. О, мына жер жақсы екен. Мынау қалай өзің киімің сияқты екен баяғы? Мен достаспай тұрғанда. Ой, Алик, мынау деген шіріп атты, мен кидім ғой, 10 жыл кидім осыны. Бірақ материал мықты. Мен біліп көрініп тұр ғой, өзі 10 жыл кигенде енді 10 жылға дейін шыдап тұрған футболканың өзі де бір арман жоқ шығар. Так, мынадай кисек қалай болады? Ой, қойшы, мынау қалай? Ақ, күн тартпай жақсы, сап-салқын болып жүресің. Ой, қойшы. Е, мана қызылды кисе, Тревере, қызыл жынды. Солай ма, Алик? Қызылды ки, давай. О, қызыл жанды олып тұрдың, Тревор. Түф, базар жоқ, үстіңе жарасып қалды, кәдімгідей бар ғой. Енді бар ғой, а, мына жақта да бар екен, Тревор, мынаны қара. Уау, төсің жүндеп кетті ғой, Тревор, қырын сайшы, ұят па, тенау, жараспайды саған, вообще келіспейді екен, жүн-жүн төсің. Мынаны, уай, мынау бәрі бір ма? Так, онда саған аяқ киім қараймыз, және де, мына жерде трико, мриколар жоқ па, не, чорти? А? Мына чортилер киюге болмай ма, не, Тревор, саған? Онда саған қазір ақ шалбарды кигізіп қоямыз біз. О, Тревор, өте керемет болды. Енді саған аяқ киім. Е, мына ақ шалбар шіріп отыр ғой. Саған аяқ киім. Аяқ киімді жоқ па не? Кілең бәрін ондай. Ой, мына магазин шіріп отыр екен, Тревор. Одан да өзің ботинкіңмен жүре бер. Так, саған онда мынаны өзгертеміз ба? Қара шалбар киеміз ба, әлде, а? А, Тревор, өзің айтшы енді. Вкусыңа сай. Осыны кидік қой, әлі ақты. Енді ақ киіліп тұр ғой. А, болды, ақ киілген екен, жа аяқ киімге екен ғой. Шалбарың өзгеріп кетеді. Так, очкиң шешеміз ба? Жоқ, әлі шешпей. О, болды. Так, енді не істейміз, Тревор? Сен көлігіңді тауып алайық, ана кафенің, клубтың қасында тұрған шығар. Кеттік, жүгірейік. Так, Алик, менің есіме түскен сияқты. Осы бір жерлерде өткенде мен мостың астында ұйықтадым ғой. Содан кейін машина алдық қой. Содан кейін осы мұзға жақын қойып едім. А, міне тұр ғой көлігің, ой, мешок. Айттым осы жерде. Е, Тревор, мына көліктерді не істеп тастағансың? Е, мен емес оны істеген. Енді кім істеген нан? Йомай, бір-бірінің үстіне мінгізіп тастаған ғой нан. Е, осы өйстіп тұрады субинер. А, сондай ма? Жүре, кеттік ем. Тез-тез отыр көлігіңе, мешок. Қызама көлігің, әрине қызады. Мына басың фантомас болды, не пілеп басың не олатырсың, шашың. Енді өткенде шашты істей алмады ғой енді. Өзің апардың ғой шашты аразға. Енді басқа шаш істей алмаймын дегенсің, осы шашты алған жоқсың ба? А, дия-я, кет. Енді Тревор, біз деген қайда барамыз? Біз деген енді тюнинг центрге барамыз. Тюнинг центрге барып, сенің көлігіңе тюнинг жасаймыз. Сен дайынсың ба, Тревор? Ой, әрине дайынмын. Тек қызыл түс болмасын. Қайдан біліп қойдың, мен саған қызыл түс қылып беремін. Солай ма, Алик? Ой, ол қыздар ски ғой, қойшы, мен айдамаймын. Е, үстіңде киімге қараш бірінші, Тревор. Не мышық беттің? Үстіңде киімді көрдің ба? Қызыл ма? Демек қыздар ски. Е, ойнап айтам. Е, бәсе? Ойнап айтсаң да ойланып айт, Алиге. Бытшын шығарамын қазір. Ойбай! Тревор, сен менімен төбелескің келіп жүр ма? Қазір мен сені өлтіру менің қолымда ғой, сенің жаның, Тревор. Көп құтыра берме, өйтіп шілейтіп. Жақсы, Алик, жақсы, білемін ғой, сенің қолыңда ғой менің өмірім. Барлығы сенің қолыңда, сенің арқаңда ғой осындай өмірге жетіп атқаным. Ато мен далада бомж жедім ғой. Өп, бәсе, міне бәрекелді. Енді керемет болды. Так, Тревор, кіргізім көлігіңді. Ішінде Иван деген жігіт болу керек. Ой, салам алейкум, Иванчик. Түнде диванчик, ойнайтам. Е, так, сен енді көлігіңді керемет қылу керек, сол үшін қазір мен саған Тревор броня салып беремін, оқ өтпейтін полицейден қашқанда, типа, астың жағынан оқ тиіспейтін, бірақ үстің ашық енді, ренжіме. Так, тормыздан да ең мықтысын қоямыз. Так, Тревор, мынаның енді бампер қайсысы, темір қоямыз ба, әлде қоймаймыз ба?
Малик, меніңше қойған жақсы ау. Машина соққандарда да керемет болады. А, онда біз мына 750 үткін ба, 700 неше дейді? Бірдеңенікін қой жібердік ал. Артына енді тағы да бір темір қоямыз бамперіне. Моторын күшейтейін ба, Тревор? Әрине күшейт, жындекен ғой, тәшкі ғой ато деген. Жарайды, онда саған 4-ші уровеньдегі деңгейдегі моторды салатын боламыз. Аха, енді глушактан, оу, мұны бұрылдайын деп тұрған на глушак. Явна, мұны вұйқылып салып қойдық артына. Тәк, капотқа, нан, қойайын ба? Қойы, СССР-ді көп көтті ғой. А, солай ма, онда керек емес, өз СССР-ді біледі. Тәк, музыка керек басаған пайпл-пайпл-пайпл дейтін жоғы, тетіске емес қонау. А, солай ма, өзінше джипте отырған адам құсап айттың ғой. Так, фар керек па саған? Әрине, ксенон сал. О, ксенон фар қойдым. Неон керек па, астына төменде свет. Қойшы, детіске, таппы болмаш, Алик. Ай, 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 кешір. Так, номер, сенде енді көп өзгеретіндей жоқ екен ғой, тәе. Так, түсінгандай қыламыз. Классикалық па, әлде металлик па. Тревор, айтшыш өзің енді. Маған бәрі бір, бірақ те қызыл түс болмаса болды. Уай, қызыл деген. Әдемі түс болады деп қарашыш, сен қызыл міне, қазір красный міне, міне, керемет емес па, қап қызыл, өзіңде үстінде қызыл кеме, қойшы Алиге. Онда саған сап сары түс қыламыз, өте күшті болады. Сары ма? Иә, оранжевый еще мұны сары емес, міне сары деген. Ойланайын қазір Алик, әдемі екен бұлай, яркий, а? Әлде басқа түс қыламыз ба? Жасыл қыламыз ба әлде? Қойшы, жап жасыл болып құрсын. Одан да басқа түс қылшы. Так, онда аппақ қылайық. Туф, аппақ қам, көзді ауыртады ғой. Ақ ба? Аппақ қылайық, давай. О, аппақ қылайық. Так, порог бар екен. Порогы аяқ басатының ғой сенің. Аха, сос трансмиссия қоямыз. О, аппақ болса күшті болады екен. Дөңгелек саламыз ба? Титанка? Әрине, салу керек қой. Спорт деген титанкілерді көрейік, саған болмайды екен, онша емес. Неге, Алик? Ей, саған внедорожник салу керек, мынандай міне. О, үлкен-үлкен дискі, міне, вот, осындай. Онда салсаң сал. Так, саған бірінші жылтырайтын емес, басқа түрін салу керек еді, та негізі бар ғой. Салоныңның, кузовыңның түсімен бірдей болатында, осы қалай болады. Ондай қатты емес екен, да, на дискілері, Тревор-да. Әрине, осындай қалай? Қой мұны онша емесе. Так, басқасын көреміз, басқа, басқа, басқа. О, мынау күшті болып тұр. Қой, өзімдік әдемі ғой, Алик. Онда, басқа жоқ, эксклюзивнеден қояйық онда. Ең қымбаттары қара қыламыз ғой, ең карбонмен. Вау, мынау да жынды екен, жаңағылардың біреуін таңдау керек. Так, мынау әлде мынау, үшеуінің біреуін таңда. Так, мына екеуінің біреуі ұнап тұр маған. Сен таңдамай қой қой, өзім таңдайын. Мына ұнап тұр маған, болды. Так, свет колеса бар ма? Чорный. Мына жерін енді ақ қыламыз. Ақ бар ма? Ақ, түс қайда, ақ түс қайда. Жегін ақ қыламыз, әдейін болады сол кезде бар ғой. О, міне, ақ қыламыз. Так, дизайн шина. Мынандай қыламыз ба? Жоқ, керек емес бұндай. Оқ өтпейтін салынды, және де артынан черный дым шығатын болады. Вот, стекло. Тонировка жасырамыз ба? Стекло сенде жоқ қой, ше. Болды. Құтты болсын, Тревор көлігің. Түф, әп әдемі. Ой, рахмет, Алик. Аяғың жіп-жіңішке әлі де бар ғой, тәшкінің аяғы құсап. Вау, не деген керемет көлік мынау. Вау, вау, Тревор. Не енді қыздарға барасың ба сен? Мә, Тревор жынды жүреді ойдың де. Әрине, басып тұрынан қар, Алик. Ойбай, абайла, Тревор, қадалып қалма. Ой, саспа, 10 жыл айдадым ғой. Ой, Тревор, абайла, абайла, абайла. Кешір, кешір, ой, кешір, братан, кешір. Кешір, братан, амансың ба? Амансың ба? Жынды, Тревор, айттым ғой, абайла деп. На, не қыл дейді саған? Не қыл дейді нағыз? Тревор, бірдіңе дейді саған, нанғара. Әй, Тревор, не істедің? Әй, енді сен ұр деп айтат шығардысым, сен тыңдашы, бірдіңе айтайын дәу тұрғын саған. Жанды қай жерінен ұрдың еші? Базар жоқ жерінен ұрдың ғой. Әй, еркек шығардық қолдым, шашы қып қысқа олғасын қайдан білейін. Жандысың, Тревор, сен бар ғой, таза қуасын ғой, тормыз. Кеттік енді, саған енді келесі бөлімдерді үй алу керек.
қызға барасың сен енді мына көлікпен қызға баратың деп артына кәдімгідей базар жоқ Тревор